Hola, ¿qué tal? Esto es Mexican Curious Watching, espero que se encuentren muy bien, amigas y amigos. Vamos a ver a una banda muy querida, una banda consentida de mis camaradas de Argentina, señores, La Renga. La Renga es una banda de hard rock formada el 31 de diciembre de 1988 en el barrio porteño de Mataderos, al oeste de la ciudad de Buenos Aires. Saludos hasta Buenos Aires, Argentina. Vamos a escuchar esta canción que me llamó la atención, a ver cómo la interpreta La Renga. Todo sea por el rock and roll o todo por el rock and roll, del Tri de México, de Alejandro Lora, Alex Lora, señores. Vamos a escucharla y pues damos una opinión al respecto, ¿no? Vámonos, señores, con La Renga y todo sea por el rock and roll. Bueno, ahora vamos a hacer un cover de una banda que nos gusta mucho, que es de México, se llama El Tri. Y el tema se llama Todo por el rock and roll. Vientos. Para un par de zapatos que escriben en el sí, va. La fusión del rock nacional mexicano con el hard rock de Argentina, señores. A ver qué tal. Me gustaría verme nadando en un charco de sangre o colgado de una cuerda, sin aliento y sin aire. Muy bien. Cayendo lentamente al fondo de un abismo. Todo está zurrado y haciendo discos. Muy bien la voz. Rockera. Largando sangre por la boca y con la bragueta bien. Y el hard rock pues se nota mucho en las guitarras, ¿no? Como la distorsión es bastante crujiente. Y a toda la bola de golfo y millones. Bien. Y todo por el rock and roll. Todo por el rock and roll. Del bendito rock and roll, señores. Rock and roll. Saca mi cruz y clávame las estacas. Bien, se la está rifando La Renga. Que a veces van al infierno. Me gustaría verme en la cárcel de la amargura, o buscando algo que comer en el bote de la basura. Y qué chingón que pues tomaron esta canción, ¿no? Para hacerle un cover. Bien hecho. Acabando en la cárcel, lavando las letrinas. Todo por el rock and Bastante bien hecho el cover, señores. roll, por el rock and roll. Y es una buena canción del Tri, de Alex Lora. No lo puedo negar, la verdad. Una buena letra. Con un trasfondo un tanto triste, oscuro, con un trasfondo muy real que ocurre en todas partes del mundo, pero creo que más en lo que es pues Latinoamérica. Todo por el rock and roll, señores. Muy bien ese solito de armónica. Sabrosón. No hay por qué temer, solo me estoy desangrando. Venga, no te preocupes, solo estoy agonizando. Me gustaría una vez verme 3 metros bajo tierra y que me pida florijera. Muy bien, me agrada cómo suena todo. A pesar de que el audio no es de la mejor calidad, se puede apreciar. De mis cualidades, Pero les digo, la voz me agrada. Alex Lora pues tiene una voz aguardientosa, rock and rollera. Y mis camaradas de La Renga no se quedan atrás para nada. Sabe en qué momento meter ese toque rudo
bastante rockero. Buena combinación. Ahí está sonando un saxofón. Muy bien. Muy bonito. Terminó, señores. Todo por el rock and roll. No puede faltar el final intenso. Y vámonos. Vientos, señores. Esto fue La Renga con Todo sea por el rock and roll. Buena interpretación, buen cover, buenos arreglos. Bastante rifado, señores. Bonito. Y con el público rockero de Argentina, de los más rockeros, y si no es que es el más rockero de Latinoamérica, pues qué mejor que disfrutarlo de esa forma. Pero bueno, ahí sigue sonando pues porras, aplausos. Pero bueno, ya terminó, señores. Esto fue La Renga con Todo por el rock and roll. Pues les mencionaba que la canción, pues si uno lo toma a la ligera, puede pensar que es una canción pues romántica, tal vez de amor. Bueno, sí es de amor, pero no de un amor apasionado hacia pues otra persona, una mujer, un hombre, cosas de esas, ¿no? Para mí el trasfondo de la canción pues lo dice en la frase Todo por el rock and roll. Al rock and roll le gustaría verte nadando en un charco de sangre, sin aliento, sin aire, todos despanzurrados haciendo discos. Así nos ve el rock and roll cuando uno está en ese camino que les digo, en muchas partes de Latinoamérica, si no es que en toda Latinoamérica es muy difícil el rock and roll, señores. Poder sobresalir con tu banda, con tu música, tus composiciones. Tienes que echarle todas las ganas del mundo, dar la vida por el rock and roll. De esto habla esa canción, Todo por el rock and roll, todo sea por el rock and roll. Es el sacrificio, todo lo que uno deja para que el rock and roll que viene en las venas surja y puedas tener tus fans, puedas hacer discos, canciones, puedas tener pues buenos instrumentos, puedas viajar e ir a otros lugares a tocar, como La Renga, ¿no? Que hace poco vino aquí a México. Desafortunadamente por cuestiones de tiempo, trabajo, no pude ir. Espero en una próxima ocasión, espero que regresen y tengas oportunidad de ir a verlos en vivo. Entonces, para mí es un mensaje más allá de lo básico. Esta canción que escribió Alejandro Lora del Tri, Todo por el rock and roll. Y les digo, pues hay que buscarle, porque finalmente es verdad de lo que habla. En gran parte él lo vivió, en gran parte no. Pero bueno, esas son otras historias, ¿no? Centrándonos en la letra, en la música. En la música pues no tengo tanto que decir, porque es un buen cover. Es una batería rockera, es un bajo rockero, las guitarras crujientes con ese sonido que caracteriza al hard rock de La Renga. La voz, les digo, la voz de Alex Lora pues es un poco más aguardientosa, más crujiente, y la de La Renga es la voz es un poco más gruesa. Tiene unos toques, ¿no?, rasposos, que le da otro sabor, otro color a esta canción. Y eso es lo bueno, que no suenen iguales, señores. Eso siempre va a ser lo bueno de un cover, porque a veces en muchas ocasiones se menciona un cover y suena igual que la canción original. Para mí eso no es un cover, para mí eso pues es como una copia, ¿no? Estás tratando de imitar la canción original. No, aquí es un buen cover a mi parecer, porque pues la voz tiene su toque. Perdón. La batería en momentos se pone intensa. La guitarra, les digo, suena distorsionada pero macizo. Suena con una distorsión bastante heavy, fuerte,
que en la canción original todo es un poquito más sutil, a su estilo del Tri de México, a su estilo de La Renga, un buen cover. Entonces yo lo dejo bastante bien, me gusta esta versión. Les digo que es una de las canciones que escribió Alex Lora, a mi parecer, con una buena letra, muy lejos de pues palabras antisonantes, mensajes de vicios y todo ese tipo de cosas. No, acá tiene un trasfondo, les digo, un tanto llegador para los que en algún momento hemos salido a buscar, a tocar puertas, picar piedra en este camino del rock and roll, de la música, que a veces es muy muy difícil. No todos, algunos pues tienen más suerte, les va bien, otros ya llevan mucho tiempo trabajando y pues ahí van poco a poco surgiendo. Entonces, todo sea por el rock and roll es una canción, a mi parecer, que tiene un mensaje, repito, en mi opinión, de sacrificio por lo que te gusta hacer. En este caso, por el rock and roll, y por tu estilo de vida que sea lo mejor y que hagas siempre lo que más te gusta. Pero bueno, vámonos, cuídense mucho, les mando un abrazote, déjenme sus comentarios, opiniones, recomendaciones, déjenme el enlace para revisar a ver si se pueden ocupar las canciones o videos que me comparten, porque muchos no tienen permiso. Entonces estoy pensando en un futuro igual hacerlos un poco cortados los videos. Ya he visto otros camaradas que hacen opiniones y cortan de repente los videos, y pues no es tan mala técnica. Eso con el fin de poder reaccionar a casi todas las canciones que me piden, porque les digo que hay muchísimas que tienen restricción y las bloquea automáticamente YouTube. Pero bueno, les mando un abrazote, cuídense mucho, saludos hasta Argentina y nos vemos a la próxima, señores. Vámonos, esto fue La Renga con una canción del Tri de México. Hasta pronto, señores.